Matthai ngan pariat a hme 12 te hi hal kan duhmi si. I vancung pennak vancung pennak chungah luh timi kha online in na chimmi hna zong kha ka rak ngaih pah lengmang. I cun vancung pennak chungah luh tiah timi cun vancung pennak chung a lutmi hna cu nawl a ngaimi kha vancung pennak chungah a lut ding khan ka ruah hna le hika ah a hme 12 hi ka van rel ta la le sihmanhsehlaw vancung pennak chung i a um ding a simi hna tu kha cu khualeng muihnak ah hlonh an si lai i cuka ah cun an ṭap lai i an hacang an i rial lai tiah a ti. Le vancung pennak chung i a ummi hna cu tiah a ti tikah hin mi hi zeidah Mathai a ngan pariat a hme 12 nih hin a chim duhnak si timi te kha pakhatnak ah hal kan duh. Cun a pahnihnak ah Mathai 20 a ngan 22 a hme a hme 11. A sawmmi hna va zoh awkah khan siangpahrang cu a vung lut i nupi ṭhitnak puai nupi ṭhitnak puan aa eih lomi pakhat a hmuh. Siangpahrang nih cun ka kawi zeitindah hika ah hin nupi ṭhitnak puan eih loin na luh na luh na luh zia tiah a hal. Mipa nih cun Zeihmanh a chim lo. Cun siangpahrang nih khan a sinum cu a thawh hna i, A kut le a ke kha ṭem u law khualeng muihnak lakah hei hlonh u. Cuka ah cun va ṭap sehlaw a hacang vaa rial seh, tiah a ti. Zeicahtiah sawmmi cu an tam nain thimmi cu an tlawmte, tiah a ti. Le nupi ṭhitnak puan ai eih lomi a timi kha makhakha a nawl ngai lomi maw a ti hnawhchan, zum lotu dah a ti hnawhchan timi te kha makhate kha hal kan duh mi seh kai lawm. Siacin Ruth pa i a van halmi kha a van leh colh ko la mu. Ruth pa i a halmi kha khan a halnak zawn te thengmang ah khan mu kan vun ceih dawh lai mu. Hi pakhatnak cu Matthai ngan pariat a hme 12 ah khan si lai i Matthai ngan pariat a hme 12 na relmi ka vun rel ṭhan tuah lai mu. Na rel na rel lio ah khan a dang zong ngai ve ko lai tu ka vun rel ṭhan tikah na relmi le ka relmi ah khat a khat lo ka vun zoh tuah lai mu. Cu bia cu Jesuh nih a theih tikah a khuaruah a har i a zulmi mipi mizapi hna cu, "Hi pa bantukin zumhnak a ngeimi Israel mi hna lakah ahohmanh ka hmu hna rih hna lo. Hihi va philh hlah u, nichuahlei nitlaklei mi tampi an ra te lai i vancung pennak chungah cun rawl Rawl. Ha? Pariat zeizat eh? Ah, a si ko lo maw? A ngan pariat a hme 12. 12 in ti ka le hi sala. Oh, ani cu phiat lan tuk ra cha khan kei khat. Eh, okay, okay. A phiat lan tuk ah khan cun a hnar long lang lai a mit lang sul lo ti. Si si. Si ko, si ko. Kan ni cu a cang khat te rum lo khan a phi kan kawl tikah cang khat te cun a vun fai deuh lo ca khan mu. Hi va philh hlah u, nichuahlei le nitlaklei in mi tampi an ra te lai i Vancung pennak chungah cun rawldanghnak cabuai ah Abraham le Isak le Jakob hna he tiah an ṭhuṭi hna lai. Sihmanhsehlaw vancung pennak chung i a um ding a simi hna tu kha cu Salomo a um ding a simi hna tu kha cu kha na hal duhmi si ti kha a sia nihin ni ah a hrin ṭhan i ral aa domi hna hi teh vancung pennak chung um lo vancung pennak chung cun ngaihthiam ngaihthiam nawl ngai tangdor si mu tuni ni ah Khrihfa ngaihthiam lo nawl ngai lo tangdor lo ral aa domi hna hi teh a leng ah doi lo ahcun chungah cun an tel lo cu. Cutikah an ṭap an ai hram lai timi cu nihin ni ah Laimi vialte kan ṭap an ai hrammi cu pennak chung luh lo ca si ko cu. Cuticun te a lang kho maw? A lang kho le inn na va ruat ta lai zarh thum hnu ah kan i ceih te lai ta. Ti. Voikhat tein cun cohlan a fawi lo an ti. I tutan ah an ka hal i ka chim i a dang cu va zoh rih hlah u, ramdang va zoh rih hlah u, Africa le va nan kal a har deuh, American le kal a har deuh, ramkip phanh a har deuh caah kanmah Laimi te kan chungkhar te ah hrin ṭhan ka si timi pawl ngaithiam an duh lo, daihnak an duh lo, tangdor an duh lo, nawlngai an duh lo i ral an i do. Cucu tu hi vancung pennak chung ma leng ah an ṭap lo maw? An hram lo maw? Hla an phuah hmanh pen hla tiang pen ṭap khi. Atu atu lio lai tlang hla phuah thiam bing pa te cu a hla khi zo la ṭap lawng te ṭap ko khi. Saṭil uk khi. Pen na leng ah chuah ca su. Chungam sa ṭap ṭap hau lai cu. A hla ngeih a nuam ning le mitthli tlak a ṭhat ning le kan hnap te hna chuah ning khi. Kei hmanh a hla ka ngai ve ka hnap lawng chuak ka celh lo. Kei cu chungah ka um nain a leng ummi pa kha ka ṭahpi ve. Daihnak tuah timi cu ti ngaihthiam lo ngah lo. Ngaithiam lo zei daihnak hmanh lo ti si vancung pennak chungah. Sian vawlei pennak ahcun ngaithiam ngaithiam lo daihnak um lo timi kha an chim lo i vawlei pennak tangka in daihnak meeting an tuah i he tiah Uyopa tangka an phorh i meeting an va tuah i i ngaithiam u si law tiah an vai sawm i chunglei ah um lomi lenglei ngaihthiam cu pennak leng si ko. Kha kha zawn te kha atu cu kha zawn te na hal caah kha zawn te bawmhnak lak a har deuh si ahcun Johan a ngan pakul ah kal tuah a si. Johan a ngan pakul. Jesuh Khrih nih a kan pek tami. Johan a ngan pakul na vun kan rel piak tuah lai mu Ruth pa nih mu. Johan a ngan pakul a hme hlei kua in 23 tiang na kan rel piak tuah lai mu. Johan a ngan pakul a hme hlei kuan 23. Zarhpini zanlei sang tlai nawn ah khin a zultu hna cu an i pum i Judah upa kha an ṭih hna caah inn ah an i hrenhkhumh. Jesuh kha a ra i an lakah cun a hung dir. Nan cungah daihnak um ko seh, tiah a ti hna. Cu bia a chim dih cun a kut, a kut le a hnak kha an, a hmuhsak hna. Bawipa an hmuhsak caah a zultu hna cu lunglawmhnak in an khat. Cun Jesuh, Jesuh nih cun nan cungah daihnak um ko seh. Ka Pa nih a ka thlah bantukin kei zong nih kan thlah ve hna, tiah a ti ṭhan hna. Cu bia cu a chim dih in a thaw a chuahhnawh i Thiang Thlarau kha hmu ko u. Mi kha an sualnak nan ngaihthiam hna ahcun ngaihthiam an si ko. Nan ngaihthiam hna lo ahcun ngaihthiam lo an si ko, tiah a ti. Kha Jesuh nih ka Pa nih a ka thlah bantukin kan thlah ve hna ti. A pa nih vawlei cungah a rak thlahmi cu vawleipi ngaihthiam ding a rak thlah. Atu cu Jesuh nih vawleipi ngaihthiamnak kan thlah ve. An sualnak na ngaihthiammi paoh cu Jesuh nih ngaihthiam an si lai a ti. Amah kha ngaihthiam dar loin kanmah nih ngaihthiam hau. An sualnak na ngaihthiammi paohpaoh Jesuh nih a kan thlah ve caah tu an thlah ve vancung pennak na luh si ahcun an thlah ve si ahcun an sualnak na ngaihthiammi paohpaoh ngaihthiam an si lai ti si. Kha Vancung pennak ah um dingmi hna cu an sual ah ngaihthiammi paohpaoh ngaihthiam a si lai kha vancung pennak ah um dingmi pa kha sual ngaihthiamnak a put ti lo caah leng ah dawi si. Lengah doi si tu cu a lengah mitthli he hacang rialnak he um ko. Zeitluk thla cam lawng ah hacang rial ko lai. Ngaihthiam lo hnu cu. A van i peh kho pe kho lo ti kan pe thluahmah lo dah si kho chung i mu kan pe lai hlei don cu fai lo i mu hlei don cu dollar tampi liam hau ca kan liam ko lai ta mu cun ah dang ka vun chim thluahmah lai a pe hlan lo tung pakhat a hau zong ah muli pakhat hau zong ah kan kawl thluahmah ko lai cule a pahnihnak na vun relmi kha Matthai 22 ti a hme 11 kha. Va lut hoi i daihnak aa put lo, nawlngaihnak aa put lo, ngaihthiamnak aa put lo i leng ah dawi u ti si hoi ko. Ka hrin ṭhan Pathian fa a si i pennak chungah lut i ngaihthiamnak aa put lo, dawtnak aa put lo, miphun aa put. Doctrine aa put. Zian dawtnak le ngaihthiamnak naa put lo tiah Jesuh nih hal i a let lo a ti. A theih ko cu teh. Theih ko cu na leh ngam hlah. Kha cu tikah leng a chuak law ti kha Mathai a ngan panga a hme si kha Mathai ma kan kal hmasa Luk kan kal hmasa nga bawmh com to si mu Mathai ngan bawm lai mu. Mathai ngan panga bawm ta si mu. Mathai ngan panga. Mathai ngan panga kha. Mathai ngan panga a donghnak te kha. Mathai ngan panga a hme 43 in 48 mun kan rel piak to. Vancung pennak cawnpiak na mu. Mat Nan ral kha va daw hna u law an hremtu hna kha thla va campiak hna u. Cuticun vancung khua i a ummi nan Pa fale cu nan si lai. Annih nih cun thil a ṭha anih nih cun a ṭhami he a ṭha lomi he an cungah a ni kha a tlanter i ṭhatnak a tuahmi he ṭhatlonak a tuahmi he an cungah a ruah kha a surter. Zeicahtiah an dawtu hna lawng na dawt hna tikah Pathian nih laksawng an pek hna lai. Sorry, zeitindah an dawmi hna lawng na dawt hna tikah Pathian nih laksawng an pek hna lai. Ngunkhuai khawltu hna hmanh nih cucu an tuah ko ṭung. Cun na hawikom lawng kha na chawnh hna ahcun zeital a hlei in na tuahmi a um maw? Pathian bia lo hmanh nih cucu an tuah ko ṭung. Vancung khua i a ummi nan Pa a tlin bantukin nannih zong nan tlin awk a si. Kha atu lio i vancung pennak hrin ṭhan simi vancung pennak kan lut i vancung pennak chungmi ngaihthiam nawlngai tangdor mu pakhat hmanh i put loin tucu miphun doctrine huatnak sualphawtnak kan i put tikah cun leng chuah hau ko leng chuah hau ko Kha asile pakhat tein kan bawmh lai mu. Nupi ziah nupi ṭhit puai chung dah angki naa hruk lo tiah a hal i a let lo. Ziah dah leh hnga lo. Kaa hruk manh lo ti tal ti awk si nain ti. Eh ka va la manh lo ti tal ti lo ti. Bawipa Jesuh nih va la ta ti bak lo chuah u ti bak si ko. I khati khan kan vun bawmh thluahmah cun thaing hrawng cu a fiang tuk lai na cu ti bawmh ding ahcun caan cu kan neih hau ve hoi ti. Oh. Eh, ṭha tuk, ṭha tuk. Khakha nun lio ca ma si thi hnu ca tin ti. Eh, sile Mathai ngan 33. Mathai ngan 33. Mathai ngan 33. Mathai ngan 33 mu. A hme 36 in 43 tiang vun kan rel piak tuah u. Kha an pa pennak chungah ni bang nan ceu lai timi kha tunai Ruth pa hal bantuk khan vancung ah maw kan ceu lai vawlei ah timi mu. Kha sia tunai na relmi ah khan hi hi te a me 38 nak te hi te vun rel ṭhan tuah. Kha vawlei si ko lo maw? Vawlei ti ko lo maw? Vancung tiah voi kham man vancung tiah chim bal lo ee. Mathai chung ah 34 a chim i mu. Vancung te voi kham man chim bal lo. Luke chungah 35 a chim i vancung te voi kham man chim bal lo, vawlei lawng te chim ko. Lawng te chim ko. I caan kan deih ahcun kha chim thluahmah a nuam tuk le nan keimah chim lawng nan i rin hoi nan tha thu sual lai rel ve tu a nan khuaruah har lai nan ngol du ti lo nan ngol du ti lo wine a dingmi he nan lo lai nan ngol du ti lo. Cuticun a lang kho dengmang maw? Eh, siseh. Kha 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 vawlei kha hmun 50 um. Hmun 50 um. Hmun khat lawng um lo. Eh, ka tin ti a caan um rih ti ṭha tuk. Ka rel ko lai mu. Kha. Kan lim ko lai mu. Dang ka rel lai mu. Eh, ṭha tuk. Hihi cu sepa nang ka rel piak tuah kei ka mit ka mit hman he si ka van i harh deuh. Kan Baibal ah Pathian cu thlarau a si caah a biatu hna nih thlarau le biatak in an biak awk a si a ti duhnak na kan chimh fiang kho lai maw? Eh, Thlarau le biatak in. Fianter ding a ti. Khakha chim in cun a fiang kho lai lo. Minung nih kan chim thiam lo. Minung chim in fian a har bik. Thiang Thlarau chim ah khan a fiang. Curuangah atu a halmi hi fian ding i na lung chungah na duh cang a si ah khan cun rawl ni 21 va ul law na fian cikcek. Minung chim hau ti lo. I Jeremiah 31 a hme 31 37 ah khan mi nih cawnpiaknak an i fiang ti lo ti si. Keimah nih ka cawnpiak hna lai ti si. Keimah nih ka chimh hna lai ti si. Jeremiah 31 a hme 31 37 ah a ṭial lai mu. I atu ah mi nih kan i cawnpiakmi pastor nih an kan cawnpiak le Bible siang cawnmi nih khin kha kha cu fianter kho ti lo. Sinain Bible siang kan cawnmi khi tamain tampi an kan cawnpiak i hmual ngei tuk ta. Jesuh chan ni hin tiang kum thong hnih chung tamain kan cawn cu hmual ngei tuk ta. Cun kan pale pawl nun zia te han ṭialmi kan cawn i hmual ngei tuk ta, Bible cang hmual ngei tuk sinain chunglei ṭhawnnak cu Bible siang na um lo, rawl ul thlacamnak ah um. Rawl ul thlacamnak ah um. Rawl ul thlacamnak ah khan Thiang Thlarau nih a fiannak ah hmual ngei tuk. I keimah nih khan ka chim le zong a fiang kho te lo i rawl ul thlacamnak bak ah um ko. E ni zan ti ni kha, eh sorry, ni zan ti ni zahan kha si mu. Zahan kha India rawl ulmi pakhat, Hriphia rawl ulmi, ni 40 ulmi mu. India ni 40 ulmi zahan ah a dihmi pakhat. Delhi ah mu, Hriphia a dihmi pakhat. America ah a dihmi pakhat. Cule America ah pakhat, Hriphia pakhat, India Delhi ah pakhat. Cule pakhat cu America ṭhiamṭhiam si rua. Pali nih an ka chawnh i Bawipa na chawnhmi hna kha an ka chimh. An ka chimh i ka ka khuaruah har ko. Zeiruangah kaa fian tuk an ti. Minung fianter khawh si lo zia kha an chim. Kaa fian tuk ti si. Kaa fian tuk ti si. I atu zing ah ka chawnhmi pa fapa cu ka pa ni 21 ka rak ul lio ah khan keimah ka rak ruahmi tampi kha atu ni 40 lio Bawipa rak fianter ti kan ruah ciami hmanh khi a fianter ṭhan kho. A fianter ṭhan kho. I khakha cu tu ah nan halmi kha hmual a ngei. Minung fianter khawh a si lo caah si lo minung kan fianter thiam ti lo. Minung kan thiamnak nih khan a phan lo. Thiang Thlarau ṭhawnnak a rami sa khan mu minung nih khan kan fianter kho ti lo. Bia bia tu lio i computer tu lio messenger pawl kha mu messenger pawl kan i chawn i kan hmai kan i hmuh tikah cun Laitlang lei nih hawi nan i chawn ti oh ka tupa he tu dam America na lih lawng te hi America um ko hi ti na lih lawng te ti cu chawn hin aw ti an chawn ti khoi na um America ti zin America mi kan rak lang kho ti aw kha kha internet ṭhawnnak si. Cun zin Pathian na chawn khawh Thiang Thlarau ṭhawnnak si. Thiang Thlarau ṭhawnnak chawn si. Minung ṭhawnnak in aa chawn kho ti lo. Internet ṭhawnnak in kan i chawn. Viber ṭhawnnak, Messenger ṭhawnnak kan i chawn kho. Hi Messenger na ngeih lo ahcun a ngah lo. Viber na ngeih lo zong ngah lo. Thiang Thlarau ṭhawnnak kha na hal lo ahcun na, na, na hmang kho ti lo tinak tu mu. Si bak. Kan hna ka hlonh man hlonh lo ti. Hna khat lawng ma si? Eh. Siseh. Sepa nangmah nih ka pek ṭhan tawn la mu. Pastor timi hi Baibal chungah zeitindah a um? A sullam? Pastor nih Khrihfabu hi hruai selaw a ṭha maw? A chim duhmi cu pastor hi Baibal chungah zeitindah a sullam le a rianṭuannak kong si. Si bak. Hihi cu mu a ka haltu a ka haltu kha a ka haltu lawng si lo nan zaten mu AI ah va hal u. AI nih a chimmi kha hmual a ngei bik. Kan nih kan chimmi cu hmual a ngei lo. AI kha vawlei cung vialte pastor a theih dih hna i kan nih cu vawlei cung pastor kan thei dih kho lo i kei hna cu like atu ah Hakha pastor zong ka thei lo, Khampat pastor zong ka thei lo, Kalimi pastor zong ka thei lo, American pastor zong ka thei lo. Keimah le hi siapa zong kan i thei i AI cu vawlei cung pastor vialte theih dih hna i va hal u law an chim hna le nan khuaruahhar tiang an chim ko hna le aluk ani cu lungdong hmang lo a lungdong kho lo nizan ti ni ah Denmark ah khan pastor pa bia kan i ruah i bia kan i ruahmi kha pastor pa ka chim i hihi Bible siang na pa mau kha va hal lengmang i pali bang hal an kan phitmi hman nakin AI phitmi kha hmual a ngei deuh e ka ti pastor pa a si bak a ti cun kan fanu nih khan AI cu tluk ma fim tiah ti aw cu tluk ma fim e ka ti AI na theih lomi cu pakhat lawng um ka hei ti ve zeidah si ding van ah thei lo ka hei ti cu pastor pa nih ka hal tuah lai mu ti e hal tuah ti a vun hal cu a ka theih cu van um na thei maw ti thei e ti pastor si a va chim ko ma ai zei dah rak ka hal ka thei tung lo a thei taktak a thei taktak e Pastor timi hi Baibal chungah zeitindah a um? Laiholh kha cun AI kha thiam rih rua lo ti. Laiholh thiam rih lo ti. Oh, AI kha Laiholh kha thiam rih rua lo. Kawl holh cu thiam cang. Kawl holh le Mirang holh le Norway holh cu thiam dih cang i Laiholh kha cu a thiam rih rua lo. Cu zong cu ka palh kho men mu. Cu ruangah Laiholh in na hal ah khan cun a lungmit lai i. Denmark holh maw na hal lai, Norway holh maw le Mirang holh maw na hal ahcun a chimh dih ko lai. I pastor timi hi Bible chungah zeitindah a um a sullam? Oh. Pastor nih Khrihfabu hi hruai sehlaw a ṭha maw ṭha lo? Oh, AI nih a theih dih ko lai. America tu kha an i thei sual cu pastor nih ma hruai le Khrihfabu an i thei sual an i an i vawlei cung vialte a thang dih kha mu. I Pastor hruainak bu um bantuk khan Khrihfa upa hruainak bu um ve ca khan mah le bu kip ah khan a um cio ca khan ve hi zawn te hi cu mirang holh ahcun mu Bible si lo minung kan i hruai ning hi hi si tunai ka chimmi kha biakam i hruai ning ah hin cun ti khua a hmu khomi hruai le hmu kho lomi hruai kha aa khat lo khua hmu kho lomi hruai kha a hmu khomi hruai he aa khat lonak tampi um i hi bantuk a buainak pawl hi khua hmu kho deuh lomi pawl kan buai deuh. Khua hmu kho deuhmi pawl kha tlawmpal te ṭum deuh. San buai lo cu um lo kan buai dih ko. Vawleicung buai dih ko. Kan buai cio ko lai buai dih ko. Khua hmu kho deuhmi le hmu kho deuh lomi te kan i dang i si ko. Atu kan i reng kan bu zong a buai tuk. A buai tuk nain khua hmuh khawh kan i zuam ve. A buai lo te kan hei a buai lo bantuk te kan hei um lengmang ve ko. Christmas ah kan buai ciammam i can um ko ti. Christmas buai ciammam kan church chairman pa nih khan kan church chairman pa nih khan Christmas ni ah kan ei dingmi vok an cawkmi kha voksa cuai nga arsa cuai nga an cawkmi kha voksa an cawkmi an rak putmi kha church chairman pa nih khan a cawi tin a cawi hi cu cuai nga si bal lai lo ti cawk ko kan church chairman pa zong kha a lungrang tuk ve mu cuai nga si bal lai lo a ti khan cun a cawtu hna kha buin an chuak cang. Buin kan chuak ti si ko. Nihin thawk in buin kan chuak. Chairman pa nih a kan zum lo ti si. Cucu Bible ca kan kawl kan hmu ti lo. Bible ca voksa cuai nga si lo timi cu kan hmu ti lo. Cule Christmas ni ah voksa cuai nga a tling lo ruangah member an chuak timi kan hmu ti lo. Cu ruangah khani kha cu khate buai ning te khan kan dai. Cu hnu zarh khat ah khan kan i tong hna i kan i capo mi si kan ti dai do. Chan khat lio te ah capo ti usih mei kang lai. A thin an thin hung tuk cang i vun ngan chuak tu si ko. Chim duhmi cu thil kan chimmi biafang khi theih sual dang hmun ah a phan lengmang mi khi a hmuhnak tlawmmi nih khin a hmuhnak tammi khi an ngaithiam kho lo. A hmuhnak tammi tu nih khan a hmuhnak tlawmmi kha ngaithiam fai deuh. Curuangah nan lak ah khin an theih sual tu hna an um si ahcun khakha a hmuhnak tlawm deuh ten nan ruah piak sin ngaihthiam fai te. Aw a hmuhnak tlawm deuh ca si lai tiah a palh nan ti cicek ca a nun chung duh te lo. Ka thi a thi ti cang lai mu. Palh ti cu a duh ti lo, a palh si lo, hmuhnak tlawm deuh ruang te a si. Aw a hmuhnak tlawm deuh nan ti ngaihthiam foi te. In hin ni ahcun hruainak lei ah hin cun ti a palh le palh lo le a hman le hman lo a ṭha le ṭha lo in khan a chimmi paoh khan buai ti si. Sinain ah hi ka naunu a hmuhnak tlawm deuh keimah ngaihthiam ding. Ah ka upa hmuhnak tlawm keimah ngaithiam timi cu a ngaithiammi paoh kha hmuhnak tam deuh mi an lo i ngaihthiammi hna paoh kha hmuhnak tlawm deuh mi an lo i cungah zeidah nan i thim lai hmuhnak tam nan i thim tlawm a va tlawm hmanh ah a tammi i lawhter ko ngaihthiam kha hmual a ngei a ti. Pathian Thiang Thlarau kha a ngaihchiatter hlah u, a ti duhnak na kan chim kho hnga maw? Efesa a ngan pali a hme 30 chung i hi. Si. Paul cakuat chungah khan Pathian Thlarau ngaihchiatter hlah u tiah a ṭial. Jesuh nih le fapa a thei sualmi fapa mirang holh ahcun mirang holh ahcun mu blaspheme ti fapa blaspheme mi fapa blaspheme timi cu fapa thei sualmi fapa a mawhchiatmi fapa cungah lungfakmi vialte khi Jesuh nih ka ngaihthiam dih hna ti. Cun nanmah an mawhchiattu, an theihsualtu, nan sualnak kawltu khi nan ngaihthiam dih ahcun kha Jesuh chimmi he aa lo bak. Ka ngaihthiam dih hna ti. Sinain Thiang Thlarau a mawhchiatmi, a theihsualmi cu ngaihthiam si lai lo ti. Zeiruang Thiang Thlarau cu ṭhawnnak sa khan kha atu ah biakinn chung hin pastor pa hi nan theihsual, nan mawhchiat, an ngaihthiam kho hna. San electric khi cu va tong u law cu Ngaihthiam te lo phalak an ti ko hna lai. Ṭhawnnak si khan cu ruangah Thiang Thlarau cu ṭhawnnak si khan ngaihthiam lo. Na tonghmi a power kha zakhat na tong zakhat in an tongh ve lai. Zahnih na tong zahnih thong nga na tong ahcun naa teng cang an kangh cang lai. Cu Thiang Thlarau kha cu va mawhchiat hlah u law. Chim duhmi cu Jesuh pehtlaihnak kha si lo Thiang Thlarau pehtlaihnak ah khan ralṭhat tuk in mu chiat hna vai ser hlah u ti na a tlung dih lai ti na mi te hna va nautat hlah u chiat hna vai ser hlah u timi khi mu nan chimmi khi tlung a tlung dih lai ti nak tu si kan nan ton nan ton bak lai ti nak i kan hmet lio kan pale nan kan chimmi cu Thiang Thlarau lei tu kha si khuachia lei tu ah khin khuachia ka ṭih lo timi cu leng ah an chuak i an ton ko an ti kha bantuk khan ton dingmi a si ti duhnak Hi cu ruangah Thiang Thlarau timi cu ni ni ah hin ṭhawnnak he a um caah khan ṭhawnnak kha cu ngaihthiam kho um lo na tongh zat na ti zat in na co ve lai ti duhnak na tuhmi na zun lai tiah Jesuh tu kha cu vawlei ngaihthiam ding a rat caah ngaihthiam si lai ti hi Bawipa Jesuh kha cu ngaihthiam zungzal si ko lai ti i nang le kei zong kha Jesuh lungput kan i lak ahcun ngaihthiam zungzal i put khawh bak si kei cu kaa put bak tu hi kaa put Ka put bak. Ka put i na hmang kho maw dan ka hal ahcun ka hmannak paoh cu ka hman kho thluahmah ko. Ka hman rih lo cu thei ve hlah mu. Ka hman cia ka hman thluahmah ko. Atu Kawlram zong ah khin uktu bawi vialte ka ngaihthiam hna. Ngaihthiam hna. Mi tampi nih an theithiam lo i anmah le a ṭang rua te an ka ruah. Ka ṭang bal lo. Ka hman. Mi fial zong ka ngaihthiam hna. Kan dum fialmi vialte ka ngaihthiam dih hna. Ngaihthiam dih hna. Cule a ka hlengtu ka ngaihthiam tu Kawl pawl nih an ka hlen taktak. An ka hlen bak. Ka theih ko na bu ka ngaihthiam hna. Ka naupa nih zei ti ka u hi cu an hlen an hlen an hlen lai an nuva in a donghnak cun thi te ko lai ti. Atu hi kum 30 le kum khat an kan hlen i ka naupa chimmi lei tu phanh lo in thluachuah tu kan co. Thluachuah tu kan co. An kan hlenmi le zakhat te hna kan co. Le zakhat te hna kan co. Atu thluachuah kan comi hi chim ning law Bawipa sin chim hlah ti fawn. Vancung pennak cu lungvar bantuk si vok nan pek ahcun an seh hna lai ti fawn nan ka seh sual lai ti ka phang pah mu. Thluachuah comi kha chunglei kha a mak tuk, a mak tuk, a mak tuk. Tu Bible ca hi rak ka hal Bible ca hi tu cu Bible ca ka philh cu mu tu hi hi midang ta ka hlan chung mi si Denmark ka ṭhen mi ka Bible rang ta ka phih. Tu hi Bible ca rak ka hal law khua ka um ti ka thei dih ko lai. Cu na thluachuah su mu. Nan biachim mi vialte khua um ti ka thei dih ko lai. Cu Bible ca hmang ka put lo cu. Kha ka thluachuah bak cu si. Cun le thil ka tonmi vialte hi ka ton lio bak ah Bible um timi ka theih khawh. Cu hei na cu mak tuk cu. Kha nan nih te nan ton lio kha um ti nan theih kha Bible rel ta ka rel hmasa ton ka hngak nan ti lai maw nan ton mi kha? Kha ka hngak Bible rel ta na ti lai maw? Na ti ahcun an seh man cang lai cu mu. Kei cu khoi um ti ka theih colh ko. Cu tikah a leh dingmi biafang tiang khan Bawipa na ka chimh. Kaa foih tuk. Cu cu thluachuah cu Paul nih a chim bantukin mystery ti si mu aa thupmi thluachuah a si. Aa thupmi thluachuah. Atu hi mi nan ka hal lama bu chu mi ang hlani in out silo na kal lai ma ti kal le ya kal lai lo. Joseph Pharaoh nih au kal ko tung. Silo kal ko tung. Cu Joseph cu Pharaoh sin kal ding ah aa thawh. Silo au ca so cu. Daniel Nebuchadnezzar nih au kal ko tung. Messiah Shadrach Abednego mu Nebuchadnezzar nih meikhang ding au hna i an tlik tung lo. Kan nih Laimi cu meikhang ding si loin pawta an sui hmanh ah kan tli cang. Atu Rangoon ah rak an tlaih ti hmanh ah kan tli dih man cang. Malaysia an phan dih cang. Kan in zia meikhang ding hmanh an tli rih tung lo. Messiah Shadrach Abednego meikhang ding ah an au hna i an kal ko tung. Zian nan tlik ti ah siapa a chim cu foi tuk e na ton rih lo ca sian ka ti aw si bak. A hman bak nan hman tuk. A chim cu foi tuk. Foi tuk. Thluachuah timi zong hi a phorh hi mu a chim cu foi tuk nain a phormi ca cu foi te ṭhiamṭhiam cu foi te ṭhiamṭhiam. Phakya a thiam tukmi khi zeiruang dah thiam te va hal lu nih chok ko lai a thiam ko cu ta ti ko lai a tei lengmang ko lai. Kan dum ah khin mithi um i Rangoon kan dum ah mithi um i cu mithi ah khan phe an i kah. Kei ka va riak. Ka va riak kha zan ah khan phe kah um men ti kei cu phe kah cu ka huam lo i ka kal lo. An khuabawipa le ka dum ngei congtu pawl cu an va kal i kha an dum ah khan ngakchia pa te kha ra ve an ti Rangoon khua chung in. Luchin te kha tin ah chin an ti te hin. Ti te hin a chin i a hmai khi aa khu an ti. Aa khu i cu ra ve i phe cu ni ka an pong te va ṭhu ve an ti. I kah ve lawn ti kei cu ka thiam lam lo e a ti an ti. I kah ve lawn ti kei cu ka thiam lem lo e a ti. A poi lo mithi si ko hi cu pheka taktak si lo e. Mithi inn ah si ko i pyo si pa si kan i kah mi si ko i kah ve lawn ti aw si le ka kah ve ko lai ta tin ti. E tiah kai zan kho dai ei di hna. Ei di hna kha bawipa motorcycle zong ei piak dih. Kan dum nge tupa motorcycle zong ei piak dih. Ei piak dih hna cu zing le khuadei deng cang ei piak dih hna. Zari selaw ti za hlah an ti hoi man khan. Kan ei dih cang hna ka ba tuk cang zari selaw a khel zong an khel hna lai ti ra kan khel hlah zai lon ti khuadei tiang pa an kapi. An kapi ei dih ko hna. Cucu a luchin zong a phoi lai lo ti luchin a chin ko. Thaizan ah na ra ṭhan lai maw ti eh ka thiam lem lo ka rai lo ti ra ko law ti an sawm thaizan cu ra ve hoi. Thaizan cu an kai zeiti hmanh ti kho lo a tei dih ko hna an ti. Cucu khoi dah va thiam hnga thei hna. A ngeih cangmi cu lakter kho si lo cu teh. Cu ruang na ngeih cangmi cu Moses nih zeiti Moses nih Deuteronomy ngan 29 hme 29 Bawipa nih a kan pek rih lomi cu ti Bawipa ta ti. A kan pek cangmi cu kanmah ta. Atu ah ka pa nih a ka pek cangmi cu keimah ta sang cu. Cu pheka pa cu zan thum an zong ah a tei ko lai ti si. Zan li zong tei ko lai. Thaizan cu ra ti lo ti. Ra ti lo. An motorcycle vialte lakter dih hna. Hei di ko. Zeiti hmanh ti kho lo ti si ko. Cu ruangah mi tampi cu phe in mi an i hleng an ti nain aa hleng lo nain a thiammi an va um ve hoi cu. Va um bak ko cu. I a kut in hai ti timi hi phe ti timi hi zeihmanh kan hleng lo an ti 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 ko an ti ti a rang tuk i hmu man lo ti ti a ti ko ti a ti lo a lim ma ti an ti an kut zong cu an lo i a lim zong fon lo ti lengmang ko. Amah kha hna le phe hna khi khoi dah um timi a theih dih an ti. Ti timi a tongmi ah khin theih dih ko an ti cu. Kei zong Bible ca hi ka theih ngai cu. Ti ka kau ah khin catlam na tiang ka kau kho cu. Mah le Bible cu tongh lengmang ruang ah si ko cu. Tongh tuk ruang ah mu. Nan nih zong Bible ca nan tongh tuk Bible he nan um ti tuk thiang thlarau nan um ti tuk kan pemh tuk si ko cu. pep ko. Baibal thluachuah pek ko seh.